pea 2 aastakümmet laste heaolusse panustanud Kati Valma ütleb, et nende roll on lapsele individuaalse plaani kõpitsemine. Ehk siis, kuidas kool saaks last toetada, kuidas lapsevanemaid toetada ning kuidas ikkagi last toetada. Vanematele või lastele endile sageli tundub see olukord lootusetu, me ei suuda seda lahendada, see on liiga raske, aga kui on tugi ja kui on aeg, kiiresti ei juhtu sageli midagi, aga et päev korraga, samm korraga, tasapisi, lootusrikkalt, et me saame hakkama, lõpuks ikkagi saamegi hakkama. Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuamet panustab ka rohkem just ennetustöösse, et lastega seotud juhtumid ei jõuaks sinnamaani, kus oleks vaja juba radikaalselt sekkuda. Näiteks laps perest eemaldada. Esmane eesmärk on ikkagi leida need probleemid, miks see asi on sinnamaani jõudnud, mis on need probleem kohad ja pakkudes sinna seda nii-öelda toetamist, nõustamist, jõustamist, et pere oleks valmis uuesti võtma lapse tagasi. Ja muidugi sealt on ka edasi nii-öelda püsiv jälgimine, et kas ikkagi see olukord, mida me sooviksime perest näha, ikka reaalselt aset leiab. Ületamatuid olukordi teie jaoks ei ole? Kindlasti ei ole lahendamatuid juhtumeid. Probleemid on need, kus midagi lastevanematega juhtub ja ei ole enam. Et siis on muidugi vaja leida juba pikaaegsed nii-öelda lahendused. Aga kus on ikkagi vanemad olemas, nad on koostöövalmis. Koostöövalmidus on mõlemalt osapooled hästi oluline komponent selleks, et leida lahendusi. Kui on tahe olemas, siis on väga paljud juhtumid võimalik teatud perioodi jooksul lahendada ja leida mõistlik jätk. Lõviosa juhtumitest, mida lastekaitse spetsialistid lahendavad, puudutavad lahus elavate vanemate suhtluse korraldamist oma lastega ning noorte endi koolikohustuse mitte täitmises tekkinud probleemide lahti arutamist. Küsin väga lihtsa küsimuse lõpetuseks. Miks te seda tööd teete? See on ääretult tore töö. See on lihtsalt ääretult tore töö, et see on, ma ei tea, inimesed arvavad, et see on väga raske töö ja eks see ongi ka natuke raske töö, aga mida kauem seda teha, tuleb kogemus ja tuleb see veendumus, et kuidagi saab lahendada neid olukordi ja lapsed on rõõmsed ja võib-olla annavadki tagasisidet ja ütlevad, et aitäh, et sa mind aitasid, et ma sain 9. klassi ära lõpetada või... tegelikult on see ju väga äge ja võimas.